Poème sur la peinture en 7 chants par Antoine Lescalier. Chant premier. J'entends les chants du cygne de Mantoue, je lis les vers de l'Homère français, je les admire et tandis que je loue leur style noble et ses sublimes traits, fruits immortels de leur divin génie, j'essaye en vain d'un vol faible et borné de m'élever aux faillites fortunées où les guida le Dieu de l'harmonie. Mais dans les champs que ces doctes auteurs ont su franchir d'une course rapide, tâchons au moins de cueillir quelques fleurs. Muse, osons prendre un essor moins timide. Chantons cet art plus décrit que connu, l'art enchanteur de timante et d'appel. Cherchons encore loin du chemin battu à découvrir quelques routes nouvelles. Quel vain projet! Arrête, y penses-tu? Crie aussitôt un peintre scolastique. Tu viens après Léonard de Vinci, Félibien, De Pile, Vasari, par les peintures, ô maître dogmatique. Daignez cesser vos dédains insultants, tous ces écrits méthodiques, savants, amas d'isères, d'inutiles paroles, doctes fatras de préceptes frivoles, ne feront pas un seul peintre en 100 ans. Ô Dufresnoy, chantre mélancolique, compilateur, rhéteur fastidieux, peux-tu chanter en style didactique les beaux secrets de cet art merveilleux que demandait le langage des dieux? J'estime fort ta science infinie, ton beau latin au collège admiré, par le bon sens tu pus être éclairé, par Apollon, Dufresnoy, je le nie. À ce beau Dieu, vieux patron des rumeurs, je ne fais point de harangue importune. Je veux franchir une règle commune qui dès l'exorde assoupit les lecteurs. Loin de mes vers ces mortelles fadeurs, ces lieux communs des licons des 9 sœurs, le sentiment est le Dieu qui m'inspire. Ô toi à l'honneur du pittoresque empire, de Michel-Ange, audacieux rival, viens, Raphaël, m'échauffer et m'instruire, soutiens l'essor de mon vol inégal. Inspire-moi ce céleste délire, fais dans mes vers briller ce feu divin, ce feu sacré dont l'éclat luit en vain aux yeux bornés des vulgaires artistes. Loin cet essaim de pédants et de sophistes, sots ennemis de toute nouveauté, pour qui la nue et simple vérité n'a point d'attrait qui d'un œil âpreté juge de tout par règle et par système. Qu'un triste anglais dans un froid théorème vienne au compas définir la beauté, qu'un autre ours écrivain pyrrhonique pour se donner un air de nouveauté, niant du goût le pouvoir respecté, contre les arts exhale un fiel rustique, quel mal revient d'un libelle odieux, on jette au feu l'ouvrage scandaleux. Eh, faut-il tant se donner de torture pour être neuf? De l'immense nature, a-t-on encore épuisé les sujets? Non, non, elle a des trésors toujours prêts qu'elle réserve à tout esprit sublime. Laissons les sots d'un ton pusillanime crier sans foi. Tout est fait, tout est dit, il est encore des chemins à l'esprit, des vastes champs inconnus aux vulgaires. Le vol borné des timides moineaux s'élève à peine aux faillites des ormeaux. Tandis que loin de l'humide atmosphère, un aigle altier plane au-dessus des airs, et parcourant un nouvel hémisphère, va contempler 1000 mondes divers. On l'a tant dit, poésie et peinture sont sœurs de lait. Au sein de la nature, toutes deux vont sucer leur aliment. Toutes deux n'ont qu'un but, et l'une prête sans cesse à l'autre un nouvel ornement. Pour être peintre, il faut être poète.
il en est son, dont l'ardeur indiscrète, dupe d'un goût, d'un caprice léger, prend pour génie un désir passager. Trop tard, enfin, leur goût vient à changer. Leur art n'est plus qu'un exercice rude, un triste emploi qu'ils ne peuvent quitter. Où, sans amour, on les voit persister, en dépit d'eux, tant sur nous l'habitude s'est exercer un étrange pouvoir. Vous qui, par choix, embrassez cette étude, jeunes esprits, prétendez vous savoir si votre goût pour ce talent aimable est faux, vrai, passager ou durable. De l'amour-propre, osez vaincre les cris d'un long travail, présentez-vous l'image. Vous sentez-vous, dites-moi, ce courage qui fait braver obstacles et mépris? Si ce talent ou l'ardeur imprudente d'un vain orgueil vous promet d'exceller, si cette étude abusant votre attente n'est point pour vous une étude charmante, si le plaisir consent à dévoiler un effet neuf, une beauté piquante, que la nature à vos regards présente, de tant de soins ne peut vous consoler. Si peu touche de la palme éclatante dont la peinture à ses amas fait part, à chaque instant, en maudissant votre art, vous profanez les sons de votre bouche. Quittez, quittez sans attendre plus tard, pour ce talent vous n'avez qu'un goût louche. Cet art divin exige un noble cœur, à l'exercer trouver tout son bonheur. Y persister dans le sein du malheur d'un vrai talent est la pierre de touche. En vain le bras de l'injuste destin veut éloigner Poussin à se faire carrière. 2 fois vers Rome il se met en chemin, mais l'ascendant de son astre malin 2 fois le force à rester en arrière. De son talent l'impulsion altière, malgré le sort perce, triomphe enfin, et fait franchir l'impuissante barrière qui lui fermait le rivage latin. Dis-moi, dis-moi, savant dominicain, si ce n'est point une âme grande et fière, si ce n'est point ton courage indompté qui t'a conduit à l'immortalité, tes premiers pas perdus dans la poussière, dont 100 rivaux contre toi cabalant obscurcissaient ton mérite naissant, tes premiers pas n'annonçaient rien de grand aux yeux petits de cette fourmilière. Ton maître seul sut d'un regard perçant de ton génie entrevoir la lumière. D'un peuple aveugle, envieux et méchant, le jugement imbécile et frivole te nomme enfin le bœuf de son école. Hannibal casse un décret ignorant. Cessez, cessez votre injuste censure, ce bœuf, dit-il, laboure un vaste champ qui doit nourrir à jamais la peinture. Fin du premier chant. Chant second. Présent du ciel, ineffable génie, sans toi les arts languiraient au berceau, Rubens te doit sa sublime harmonie, Rembrandt sa force et guide son pinceau. Je n'irai point insipide antiquaire, perçant au loin de l'obscurité des temps, fouiller de l'art les premiers fondements. Qu'importe au goût, aux esprits qu'il éclaire, quelle fut de l'art la créature obscure, de son amant une femme quittée, traça, dit-on, son ombre projetée par un flambeau sur la face d'un mur. Vaine origine, erreur accréditée, mais quand ce trait serait un fait approuvé de la peinture, en quoi fait-il la gloire? L'époque seule où l'art s'est élevé doit être écrite au temple de mémoire. Le grec ardent, vainqueur au champ de Mars, portant au ciel l'éloquence et les arts, sublime en tout, mérita la victoire. Il ne fut
plus de limite au savoir, Athènes vit éclore des prodiges. L'art de Zeuxis, étalant ses prestiges, fut étonné de son propre pouvoir. Des souverains la faveur bienfaisante tendait aux arts une main caressante, et par la gloire un artiste enflammé voyait son nom sur les reins imprimé. Des anges jaloux bravaient les vins outragés, Rome fertile en immortel courage, quand l'univers soumis à ses lauriers, aux chars vainqueurs de ses heureux guerriers, portait l'encens de ses rampants hommages. Rome féconde en orateurs, en sage, Rome maîtresse en art, divin des vers, eut un Homère, elle n'eut point d'appel. En vain ses yeux des plus savants modèles admiraient-ils les chefs-d'œuvre divers. En vain Succis Lysippe, Praxitèle l'embellissaient de leurs doctes travaux. Son bras content d'asservir ses rivaux laissait aux Grecs devenus ses vaisseaux l'art d'animer et le marbre et la toile. De ses talents une espèce de voile lui dérobait les secrets précieux. Cet âge heureux ne brillait pas encore, où dans son sein Rome allait voir éclore ses arts divins dont l'éclat radieux de l'univers devait frapper les yeux. Ô Médicis, nom à jamais célèbre, pour vous le goût dissipa les ténèbres où languissaient les beaux-arts avilis. Rome éclairée admira ces débris. Reste échappé des attentats gothiques, on déterra les chefs-d'œuvre attiques. Des Phidias les trésors enfouis vinrent frapper tous les yeux éblouis. Cette cité des cités capitales, dont la puissance à tant de rois fatal, avait soumis l'univers à ses lois. Du goût alors n'empruntant que les charmes, sut asservir par des nouvelles armes le monde entier une seconde fois. Père des arts, sublime Michel-Ange, par quel talent et quel génie étrange es-tu Vitruve, appelle les Phidias? Ton front orné d'une triple couronne est le fanal des arts que tu créas. Mon œil t'admire et mon esprit s'étonne de ce qu'il sent et qu'il ne conçoit pas. Toi seul, au goût d'un siècle encore barbare, ne paya point un gothique tribut, dès ton enfance un goût sublime et rare, guida tes pas et leur marqua le but. Si Raphaël dans ton villard renaître, au noble aspect de tes productions, si la clarté de tes doctes rayons n'eût fait en lui briller un nouvel être, jamais son goût n'eût secoué peut-être de Pérugin les serviles leçons. Vif et tranquille, exact sans servitude, grand sans ampoule et savant sans étude, de l'Attila, l'ingénieux auteur, sut allier le naïf au terrible, le noble au vrai, la force à la douceur, de tous les goûts son esprit susceptible, en imitant paraissait créateur. Ainsi, l'abeille en suçant chaque fleur, s'est composée du mélange insensible de plusieurs goûts, un goût neuf et flatteur. Dominicain, instruit par la nature, plus loin encore eût porté la peinture, si plus fertile en ses inventions, à l'art heureux de ses expressions, il avait joint ce beau feu, ce grand style, cette élégance et cet essor facile, dont Sanzio, ravissant les mortels de l'univers, mérita des autels. Guide me plaît, sa manière m'enchante, de son pinceau la liberté charmante a des attraits qu'on ne peut se cacher, et je ne sais quelle grâce élégante, un goût exquis dont on se sent touché.
Ce goût divin est-il imaginaire? On ne saurait l'expliquer ni le taire, sans le comprendre, on s'en laisse charmer, malheur à l'âme hébétée, vulgaire, qu'un goût si grand ne vient point animer. Mais trop heureux l'artiste sûr de plaire, et qui le sent et qui peut l'exprimer. L'Albane est pris de la beauté naïve, de la peinture aimable Anacréon, à l'œil charmé peint Daphné fugitive, qu'atteint bientôt l'amureux Apollon. Toujours fidèle aux muses de Sicile, à l'élégie il proféra l'idylle, l'amour à Mars, les myrtes aux cypresses, son goût fouillant les pathétiques traits, peint les sylvains dormants au pied des hêtres, qu'adroitement les nymphes des forêts vont enchaîner dans leurs danses champêtres avec des fleurs, des caraches, ses maîtres. Son luce bientôt quitta les piquetons pour se monter au lyrique unisson. Des jeux d'enfants, d'amants et de bergères furent les jeux de ces charmants crayons, suivis des ris et des grâces légères d'un goût nouveau, poétique, inventeur. Il dessina les mines des coquettes, peignit un front qu'embellit la pudeur, et de Vénus l'agaçante langueur, et d'Adonis les ardeurs indiscrètes. Sors du tombeau, viens, étonnant Guerchin, je te prépare un hommage divin. Viens présenter à mon âme sensible ce style fier et ces effets si beaux que n'offrent point les modernes tableaux. Fais admirer cette vigueur terrible, les désespoirs de nos peintres nouveaux. À leur pinceau, vigueur inaccessible, ton art, Guerchin, semble être anéanti. C'est onctueux, ce goût mâle de peindre, souvent blâmé de qui ne peut l'atteindre, dans ton cercueil demeure enseveli. Dieu, quel prodige, un artiste sauvage, maçon obscur d'un ignoble village, d'un vrai génie en naissance fécondé, à Mérigee par son goût seul guidé, de la peinture écarta les limites, de ses tableaux les trois grâces proscrites, entre Corrège, Albane et Raphaël, furent chercher un asile immortel. Lui, dédaignant toute route vulgaire, fut plus jaloux d'étonner que de plaire. Mais pour frapper, pour maîtriser nos sens, il ne fit joie que d'objets effrayants. Tel Crébillon des aînés de la Seine ne suivit point d'un peuple imitateur, d'un voile sombre habillant Melpomène par ces tableaux où règne la terreur. Il nous séduit en nous glaçant d'horreur. Or maintenant, Aristarque sévère, prêchez-nous bien vos règles meurtrières, de vains liens, assemblages hérissés, où le génie étouffe embarrassé. Vos belles lois, vos préceptes utiles peuvent guider quelques esprits stériles. Le vrai génie est fait pour éclairer, non pour marcher à la lueur frivole de vos flambeaux, troupe ignorante et folle. Oh, taisez-vous, c'est à vous d'admirer. Fin du second chant. Chant troisième. En vain un peintre instruit dès le berceau par le travail d'une longue pratique, avec méthode exerçant son pinceau, force de l'art ingrate mécanique, et peut enfin achever un tableau. Je vais plus loin, industrieux, copiste, en vain suivant les maîtres à la piste, sa main fidèle en rappelle les traits, le coloris, le style, les effets.
Au point conflé de son faible mérite, il croit atteindre au peintre qui l'imite, si son ouvrage avec peine enfonté ne porte un air d'espoir, de nouveauté, de plan heureux et qui n'ait rien coûté, si dans ses traits la nature exprimée ne vient parler à mon âme charmée. Pour mon plaisir il n'a point fait assez. Imitateur, dans les traits compassés, calque partout l'Apollon et l'Hercule, votre travail est vain et ridicule. Vous étalez avec impunité de vos larcins l'insipide assemblage, et vous osez en tirer vanité, de tous côtés vous allez au pillage. Là c'est Niobe, ici Germanicus, Fleur est à gauche, à droite Tontius. Si de ces Grecs les beautés transplantées à vos sujets se trouvaient adaptées, l'heureux effet d'un vol judicieux sur le larcin ferait fermer les yeux. Mais par un choix que la raison condamne, vous confondez le sacré et le profane. Laocoon devient Saint-Cyprien, Saint-Augustin a les traits du centaure, le juif Moïse est le dieu d'Épidore, et son serpent est le serpent d'airain. D'autres ont l'art plus adroit, plagiaire, d'en imposer aux connaisseurs vulgaires, et le public quelque temps abusé d'un bien volé les croit propriétaires. Surtout s'ils voient leur ouvrage exposé, loin de la scène où se font leurs rapines, dans ce pays d'orgueilleuses ruines, pays fécond en chefs-d'œuvre vantés, en Italie où 20 grandes cités offrent des arts 1000 beautés divines, il est souvent tel réduit, ignoré, tel muséum dans un lieu retiré, où cette jante à butiner habile va se couvrir d'une gloire facile. Et sans l'effort d'un pénible travail, c'est du public obtenir le suffrage. J'ai vu parfois un disparate ouvrage, mauvais en tout, excellent en détail, offrant aux yeux le bizarre alliage du plomb ignoble avec l'or le plus pur. Tel Shakespeare a en son fatras obscur, nous étonnant par un rare assemblage, mêle sans ordre et fange et diamant, et les trésors de la muse sauvage dans son fumier semblent plus éclatants. Telle est la source inconnue et féconde, tel est le champ où ces voleurs de nuit, en tapine noire, courent à petit bruit, cueillir ces traits de science profonde. Ces plans tout neufs, ces effets enchantés par le public vainement exalté. Faibles esprits à créer inhabiles, par votre choix à ramper condamnés, que faites-vous lorsque vos mains stériles glanent les champs par d'autres moissonnés? Ouvrez les yeux, pouvez-vous méconnaître de tous les arts le véritable maître? De l'admirer, vous n'êtes point tenté, à chaque pas la nature présente, toujours semblable et toujours différente, offre à vos yeux de plus grandes beautés que ces tableaux avec peine imités. De l'égaler, ayez la noble audace, si ces mortels dont vous cherchez la trace, aiguillonnés de leur génie heureux, n'eussent marché par des routes nouvelles, votre art ingrat dénué de modèles n'aurait trouvé rien à prendre chez eux. Imitez mieux les rois de la peinture que le vrai seul dirigeant vos travaux. Brille et respire vos piquants tableaux. C'est lui qui plaît, le reste est imposture, mais à quoi bon vous vanter la nature? Du plagiat un artiste entiché, par la nature est-il jamais touché? Vous qu'un goût sûr à la gloire destine, de la nature aimable nourrissant,
Fuyez ces gens qui vivent de rapine, n'écoutez point leurs timides leçons. Du plagiat l'indomptable manie viendrait bientôt assiéger vos cerveaux. Son souffle impur dans les premiers canaux infecterait la source du génie. Un jeune esprit, trop facile à tromper, au dur aspect d'un dogme fanatique, conçoit d'abord une terreur panique, des préjugés à la voix sophistique, le poison froid est prêt à la frapper, funeste effet d'une servile estime, tribut abject un cœur découragé que nous inspire un triste préjugé. D'autant plus faux qu'il semble légitime et qu'à l'abri d'un titre respecté, détruisant l'art, il conduit à l'abîme, en paraissant montrer la vérité. Opinion, juge altier de la terre, quand verrons-nous tes autels renversés? Par toi l'erreur au bon sens fait la guerre, tu soumets tout, mais ce n'est point assez. Aux vrais esprits, aux fond du génie, tous les chemins se ferment à ta voix. Les grands talents sont flétris par tes lois. L'enthousiasme est appelé manie. L'amour du vrai se nomme mauvais choix. De tes décrets, telle est la tyrannie. La raison cède à ton autorité. Et loin de toi la vérité bannie n'ose montrer son front persécuté. Divin qu'aurais-je, homme extraordinaire, qui par l'essor d'un génie élevé, sans le savoir au sublime arrivé, croyais encore être un peintre vulgaire. Et toi Rembrandt, artiste sans égal, de la nature et disciple et rival. Que diriez-vous si vos mânes célèbres pouvaient franchir l'empire des ténèbres? Que diriez-vous, voyant de froids censeurs, pourtant au loin leur puissante clameur, aux préjugés asservis en esclaves, dans un art libre à porter des entraves? On voit des Grecs d'engoués partisans, transis d'extase auprès des monuments, d'un marbre froid, insipide copiste, blâmer les sorts des savants coloristes. Rubens eut l'art de rendre à peu de frais la transparence et les tendres reflets. Sa touche mâle ou suave ou légère de chaque objet saisit le caractère, mais un pédant sur l'antique guindé n'opère point par un tel procédé. Du coloris le savant artifice ne lui paraît qu'un attrait dangereux, qui par l'effet des tons harmonieux, de l'ignorance officieux complice, sur ses défauts vient fasciner les yeux. Il veut former, il le fait sans adresse, du coloris ignorant la finesse, il ne sait point, sans travail, sans effort, par les tons seuls faire tourner les corps. Pour parvenir au relief nécessaire, son pinceau dur, sans âme et sans chaleur, tourmente en vain une opaque couleur. Peindre en fondant est un moyen vulgaire qui des couleurs corrompt la pureté. Il faut des tons conserver la fierté, et qu'en son lieu chaque nuance mise charme les yeux d'une heureuse franchise. Ainsi Rembrandt, aux prestiges instruit par sa magie, et surprend et séduit. Un peintre sec, admirant tel grand maître, à qui cet art ne s'est point fait connaître, ne manque point d'arguments spécieux pour étayer un principe odieux. Il croit trouver dans l'école romaine de son système une preuve certaine. À la faveur de 20 autorités, tous les défauts se changent en beauté. Et s'appuyant sur de fameux exemples, à leurs erreurs il élève des temples. Mais notre siècle, ami des nouveautés,
qui croit du goût fixant seul les limites, de tous les temps rassemble les mérites, abonde encore en cerveaux éventés, qui, pour corrompre à jamais la peinture, ont su trouver des chemins tout nouveaux. Tout est à gauche et rien dans leur tableau n'est au niveau de la simple nature. Il semblerait, tant leur goût est pervers, qu'ils ne verraient les objets qu'au travers d'un verre brut et peint en bigarrure, de qui la lourde et grossière imposture altérerait de tous les corps divers le coloris autant que la figure. Arrête, muse, et détourne les yeux de ces écarts dans la raison s'attriste, perdre des vers les sons harmonieux à refuter l'argument d'un sophiste. À censurer un ignorant artiste, c'est avilir le langage des dieux. Ton apanage est de voler aux cieux, non de fouler la fange et la poussière. Viens à ma voix, sublime vérité, un seul rayon de la vive lumière porte dans l'âme une douce clarté, qui l'affermit, l'instruit et la console. Tu paraîtras, et soudain à tes pieds, tes préjugés je vois tomber l'idole. Mortel trompé qui, lui sacrifié, vous baiserez vos fronts humiliés, et rougirez d'un hommage frivole. Viens donc, déesse, et si dans tous les temps, seul tu fus mon guide et mon modèle, et si ma main à ton culte fidèle n'offrit qu'à toi ses vœux et son encens, éclaire-moi de tes rayons propices, conduis mes pas au bord des précipices, et qu'à jamais comblé de tes faveurs, j'oublie enfin les humaines erreurs. Fin du 3e chant.